Dobar dan. Zahvalila bih se pre svega organizatorima na prilici da učestvujem u ovako izuzetnom skupu. Na samom početku 20. veka, 1904. godine, održana je prva jugoslovenska umetnička izložba od 6, koliko će ih ukupno biti održano, s prekidom zbog Prvog svetskog rata sve do 1927. godine. Te manifestacije označile su novu izlagačku praksu na ovim prostorima sa učešćem hrvatskih, slovenačkih, srpskih i bugarskih umetnika. Organizovanje izložbi u ovakvom obliku bilo je, pored ostalog, i manifestacija političkog delovanja i osim predstavljanja onoga što je dostignuto u polju umetnosti, trebalo je da ima ulogu posrednika u zbližavanju južnoslovenskih naroda. Početak veka obeležile su političke promene, smena vladajućih dinastija i novi kurs kulturne politike, obeležen težnjama da se podstakne promovisanje ideje jedinstva južnih Slovena putem kulturnog i političkog ujedinjenja. Ideologija integralnog jugoslovenstva, pokušaj da se kreira jugoslovenska nacionalna umetnička kultura, ukazivali su na složenu funkciju umetnosti i vodili ka njenoj političkoj instrumentalizaciji. Prvu jugoslovensku umetničku izložbu organizovala je velikoškolska omladina prema ideji Mihajla Valtrovića i Miloja Vasića, u okvirima manifestacije kojom se obeležava 100-godišnjica Prvog srpskog ustanka i krunisanje kralja Petra I. Formiran je Centralni odbor u Beogradu i nacionalni odbori u Zagrebu, Ljubljani i Sofiji, koji su svaki u svojoj sredini pozivali umetnike, vršili izbor i prikupljanje radova. U pozivu umetnicima, koji je sadržao odredbe o nameni i karakteru izložbe, ističe se važnost udruživanja u polju kulture. Troškove prenosa, osiguranja i izlaganja umetničkih dela snosi Centralni odbor u Beogradu, planiran je otkup, osmišljena i lutrija, čiji su zgodici bili otkupljena umetnička dela. Poziv slovenačkim umetnicima upućen je društvu Vesna, osnovanom kao udruženje studenata u Beču, čiji su članovi Saša Šantel, Gvidon Birola, Maksim Gaspari, Hinko Smrekar i drugi, planirali da 1904. održe izložbu u Ljubljani. Međutim, do izložbe nije došlo, s obzirom da su bili angažovani oko slovenačkog predstavljanja na jugoslovenskoj izložbi. Slovenački autori izlažu u 3 odeljka: umetnička društva Vesna i društvo Sava i umetnici van udruženja. Svaka grupa ima svoj žiri, izlažu u posebnom prostoru, a sve ih u centralnom žiriju zastupa Richard Jakopić. Klub Sava, osnovan je 1904. za potrebe izložbe u galeriji Mitke u Beču, među čijim članovima su Ivan Grohar, Richard Jakopić, Matija Jama, Matej Sternen, Ferdo Vesel. Članovi društva Sava nisu bili zadovoljni što je Vesna organizator, ne žele da slike povere neiskusnim studentima. Jakopić protestvuje kod organizatora, preuzima žiriranje u ime Save i kao predstavnik Save prisustvuje otvaranju izložbe u Beogradu. Izložba je otvorena 5. septembra 1904. i postavljena u 15 dvorana Velike škole u Kapetar Mišinom zdanju. Nacionalnosti su podeljene u posebne prostorije. Slovenačka štampa detaljno prati dešavanja. List Slovan šalje u Beograd svog fotografa. U časopisu Domin svet o utiscima odlaska u Beograd i svečanostima piše Ivan Lah, a o izložbi u nekoliko nastavaka izveštava Ante Gaber, student istorije umetnosti u Beču, imenovan za slovenačkog predstavnika. Slovenski narod donosi vest da je u Ljubljanu iz Beograda doputovala đačka delegacija koja se sastala sa županom Hribarom, a potom sa zastupnicima slovenačke omladine. Časopis Ljubljanski zvon šalje specijalnog reportera u Beograd koji izveštava da Jakopić radi postavku u društva Sava, arhitekt Vilko Sever Vesne i Josip Germ za 3. grupu. U prostoru koji nije pravljen za izložbe nije moglo da dođe do izražaja moderno aranžiranje. Zidovi su bili presvučeni sivkastim platnom, prostorije su bile male i tamne, posebno za dela Save kojima treba mnogo svetla. Umetnici Save pokazali su dela koja su već bila izlagana na drugoj slovenačkoj umetničkoj izložbi 1902. u Ljubljani i potom 1904. u galeriji Mitke u Beču, ali i nove radove. Pojedina dela moguće je identifikovati na osnovu retkih sačuvanih fotografija i opisa u prikazima izložbi. Bogdan Popović u nekoliko nastavaka pruža detaljan pregled
i zaključuje da je Jakopić uredio odeljenje sa mnogo veštine i razumevanja. On ističe Jamin rad Jutarnje sunce, Jakopićeve 3 velike slike, Pejzaž na bregu, Groharovu sliku na paši. Posebno ističe Jakopićev način postavke, koji, na primer, Groharovoj svetlosnoj studiji na paši daje mesto prema prozorima koji na nju bacaju svetlost, postavlja je na centralno mesto na središnjem zidu sobe, na koje se u muzejima postavljaju najbolje slike. Prema Beti Žirovc, članovi grupe Sava sledili su određene principe postavke i vodeći računa o karakteristikama prostora, veličini i visini zidova, osvetljenosti, organizovali svoje postavke u harmonične celine. Karakteristična dela su postavljali na najvidljivija mesta, na sredinu zidova, u visinu očiju, dok su manje slike služile kao prelaz između izrazitijih dela. Prva jugoslovenska umetnička izložba bila je impozantna smotra, sa blizu 100 zastupljenih umetnika i preko 450 prikazanih dela. Posetilo je preko 10.000 ljudi. Bio je to najznačajniji događaj u dotadašnjem kulturnom životu Beograda, označitelj pokretanja organizovanog likovnog života. U okviru svečanosti održan je i prvi kongres jugoslovenske omladine, kao i sednica jugoslovenskih književnika i umetnika. Odjeci ove manifestacije bili su višestruki. Uvidela se potreba da se umetnici školuju u ovdašnjim centrima, doneta je odluka o pokretanju jugoslovenskog almanaha, koji će sadržati reprodukcije izloženih umetničkih dela i književne radove na maternjem jeziku pisaca. Inicirano je osnivanje Jugoslovenske umetničke galerije, formiranje Saveza umetničkih udruženja LADA, javlja se ideja o uspostavljanju Jugoslovenske likovne kolonije. Sa izložbe je otkupljen značajan broj umetničkih dela, ukupno 133. Časopis Ljubljanski zvon donosi spisak otkupljenih radova slovenačkih autora, po kojoj ceni i ko ih je kupio. Kralj Petar I otvorio je izložbu, više puta je posetio i kupio za svoju kolekciju dela slovenačkih umetnika. Drugi otkup planski je realizovan. Vlada Kraljevine Srbije dodelila je upravi Narodnog pozorišta, Narodnog muzeja 6.000 dinara za nabavku slika sa izložbe, koje će činiti buduću Jugoslovensku umetničku galeriju. Ciljevi osnivanja galerije uključivali su negovanje umetnosti, razvoj publike i prikupljanje umetničkih dela, koje će se u galeriji izlagati i čuvati, a 1905. godine usvojen je pravilnik kojim se reguliše njen rad. Galerija se po osnivanju nalazila u jednoj prostoriji Narodnog muzeja i obuhvatala je ukupno 18 umetničkih dela. Od slovenačkih autora bili su zastupljeni Gvajc, Grohar, Zolja, Jakopić, Vesel i Jama. Uoči otvaranja prve izložbe javlja se zamisao o osnivanju Saveza umetnika i donosi se odluka da se 1906. u Sofiji priredi druga jugoslovenska umetnička izložba. Predstavnici hrvatskih, slovenačkih, srpskih i bugarskih umetnika osnivaju Savez jugoslovenskih umetnika LADA sa 4 sekcije i u katalogu izložbe objavljuju rezoluciju. Jakopić i Vesel putuju u Sofiju na prvi sastanak, na drugom prisustvuje Vesel, koji je i potpisnik rezolucije, na trećem, u maju 1905. u Zagrebu, od slovenačkih umetnika niko nije prisustvovao. Slovenački umetnici, okupljeni oko svojih matičnih grupa Vesna i Sava, ne žele da se aktivnije uključe u Savez LADA i do izložbe nisu konstituisali nacionalnu sekciju LADE. Upravo je ovakva vrsta organizovanja LADE dovela do monopolskog ponašanja, s obzirom da je stav Saveza da jedino članovi mogu da izlažu i to u 4 sekcije prema nacionalnoj pripadnosti. Dolazi do raskola na više nivoa. Žiri srpske LADE ne prihvata sve slike koje je poslala Nadežda Petrović, zbog čega ona istupa iz društva, a potom se iz solidarnosti povlači i Paško Vučetić. Do razmimoilaženja dolazi i kada umetnici iz Dalmacije, želeći da izlažu kao posebna grupa, dolaze u konflikt s članovima hrvatske sekcije. Na održanoj skupštini zaključeno je da slovenačka sekcija treba da se konstituiše, inače im neće biti omogućeno učestvovanje na narednoj izložbi u Zagrebu. Članovima Save je odgovaralo da učestvuju na izložbama, ali ne i da se priključe drugim organizacijama. Zato Jakopić šalje Sofijskom odboru uslove pod kojima žele da izlažu,
kao zasebna grupa sa svojim žirijem i zastupnikom. Odbor pristaje na izjednačavanje prava sa članovima Lade, da ne plaćaju članarinu, da odabir slika ne zavisi od žirija Lade, a obezbeđen je i transport svim slovenačkim umetnicima. Na postavljanju izložbe u Sofiji od slovenačkih umetnika dolazi Vesel, a kasnije mu se pridružio Jama, koji je bio aranžer odljeljka Save. U pismu koje je poslao Jakopiću, koje se danas čuva u Modernoj galeriji, Jama je nacrtao postavku Savinog odeljka sa pojašnjenjem kako i zašto je rasporedio slike. Druga izložba će označiti začetak pobune pojedinih umetnika protiv monopola jednog staleškog udruženja, zasnovanog na podelama prema nacionalnoj pripadnosti. Značaj ove pobune ogleda se u potrebi umetnika da se prevaziđu podele, zastupaju ideju o integralnom izlaganju, sopstveni žiri i samostalnost u odlučivanju. Treća jugoslovenska umjetnička izložba Saveza Lade već svojim nazivom naglašava intenciju da jedino članovi Saveza mogu da izlažu, čime se teži ka postizanju dominantnog i privilegovanog položaja na umetničkoj i kulturnoj sceni. Stoga se umetnici udružuju kroz druge vidove organizovanja, funkcionisanjem u okviru Jugoslovenske umetničke kolonije, što se u krugovima Saveza tumači kao separatizam. Treća izložba organizovana je u Zagrebu u maju 1908. u prostorijama umjetničkog paviljona, što je bilo prvi put da jedna jugoslovenska izložba postavljena u odgovarajućem izložbenom prostoru. Sledeći principe iz Sofije, Lada dosledno sprovodi odluke, te na izložbi nemaju pravo učešća ni gosti, ni udruženja, tako da je broj izloženih radova i izlagača znatno manji. Nezadovoljni uspostavljenim načelima, mnogi umetnici izostaju, učestvuju na prvoj dalmatinskoj umjetničkoj izložbi u Splitu i osnivaju Društvo umjetnika Medulić. Pasivan odnos slovenačkih umetnika prema južnoslovenskom udruživanju nastavio se i posle izložbe u Sofiji. Kritika zapaža da se u slovenačkom odeljenju na izložbi osjeća odsutnost nekih autora, izložili su manje dela, više studije nego slike, a neki od tih radova mogli su već da se vide u Sofiji. Ustanovljena slovenačka sekcija Lade obuhvata svega 7 slikara, nije bilo vajara, ne učestvuju Jakopić, Jama, Grohar i Sternen, koji u vreme treće izložbe sa Žmitekom i Rozom Sternen kao članovi Save izlažu u Varšavi i Krakovu. To je vreme kada se Jakopić bavi izgradnjom svog paviljona, koji će biti otvoren naredne godine. Četvrta izložba trebala je da bude priređena u Ljubljani 1910. Međutim, usled osetljivih političkih prilika stvorenih aneksijom Bosne i Hercegovine, kao i carinskim ratom Srbije i Austro-Ugarske, odložena je i održana tek 1912. u Beogradu. Nosilac izložbe Srpska sekcija Lade uputila je poziv svim umetničkim grupama. Da bi izlagalo, Društvo Medulić postavlja uslove na koje Lada i Ministarstvo prosvete pristaju, da izložba ne nosi naziv Ladina nego jugoslovenska, da umetnici izlažu bez odvajanja na nacionalnu pripadnost, već samo u okvirima umetničkih grupa, da sve grupe imaju svoj žiri. Lada je bila primorana da napusti ustaljena organizacijska pravila i da dopusti izlaganje i drugim udruženjima. Ministarstvo prosvete je priređivanje poverilo posebnom odboru kako bi izložba bila reprezentativno organizovana. Ukidanjem pojedinih statutarnih definicija stvorili su se uslovi za širu platformu sa učešćem više umetničkih udruženja i pojedinaca van organizacija, tako da izlaže preko 200 autora sa oko 1000 radova, a ovakva organizacija dovela je do smanjenja uticaja Saveza Lada. Slovenački autori su se prvobitno dogovarali da izlažu kao jedna grupa. Međutim, okolnosti su prouzrokovale da su Vesel i još nekoliko umetnika prišli Ladi, Sava izlaže sa Društvom Medulić, učestvuju i umetnici van društava. Članove Save su i Lada i Medulić pokušali da privole da izlažu sa njima. Marko Murat, kao sekretar Medulića, obraća se pismom Jakopiću sa uverenjem da će slovenački slikari ostati članovi društva, što su postali 1910. u vreme izložbe u Zagrebu, i računa na njihovo učešće na 4. izložbi. Sličnim pismom obraća se Jakopiću Ivan Meštrović, koji poziva na učešće Jakopića, Jamu,
i da se izlože dela preminulog Grohara kao članove Medulića. Donet je pravilnik po kome mogu da budu primljeni isključivo originalni radovi, svako udruženje prema sopstvenim merilima odabira radove, ne izlažu se dela preminulih umetnika, već izložba treba da ima savremeni karakter, izuzetak je bio Grohar. Na taj način uvedene su važne novine kojima su unapređeni standardi izložbene prakse. Karakteristika izložbe je bila njen multidisciplinarni karakter. Obuhvatila je širi opseg umetničkih disciplina, osim slikarstva i vajarstva, ravnopravno je uključena i arhitektura kao i primenjena umetnost. Moša Pijade naglašava jedinstvenost celine slovenačkih slikara, ističe Groharevu studiju Vozar i portret Mite Petrovića, oca Nadežde Petrović. Jakopić je izložio i svoju najveću sliku, Jevanđelje Svetog Marka, koju je stvarao 10 godina. Na izložbi je bila u manje masivnom formatu nego na nekim prethodnim ranijim izložbama. Prema Jakopiću, slika je bila kupljena i verovatno izgorela 1916. prilikom bombardovanja Beograda. U časopisu Ljubljanski zvon Jakopić donosi prikaz izložbe, smatra da, s obzirom da priredba nije privatna akcija nekoliko umetnika, već grupno delo, ima veći učinak. Nadežda Petrović donosi opis Jakopićeve slike Eva, na kojoj je mlada devojka u lakom modelu s korpom voća u jednoj i jabukom u drugoj ruci. Sa izložbe je tada kupljena Jamina slika Mlin, Grohareva Jesenja šuma, kao i Eva, ali se danas ne zna da li je sačuvana. Izložba je imala veliki uspeh. Izloženo je 930 radova, posetilaca je bilo preko 15.000. Sa izložbe je realizovan otkup 150 dela. Kupili su ih Kralj, Narodna skupština, Beogradska opština, nekoliko okružnih odbora u Srbiji, nekoliko novčanih zavoda, priličan broj privatnih ličnosti. U promenjenoj geopolitičkoj mapi Evrope nakon Prvog svetskog rata nastaju nove državne zajednice, a u novoustanovljenoj Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca ideja o jugoslovenskoj umetničkoj saradnji dobila je svoj praktični politički vid. U posleratnim godinama umetnički život se postepeno obnavlja, nastavlja se organizovanje jugoslovenskih izložbi, ali bez učešća bugarskih umetnika. Peta izložba, održana je 1922. u drugoj Beogradskoj gimnaziji, bilo je zastupljeno oko 150 umetnika sa preko 700 dela, a pojedini autori imali su skoro čitave samostalne izložbe. Po ugledu na prvu, i ova je organizovana povodom političkog događaja, u okviru svečanosti prilikom venčanja kralja Aleksandra Karađorđevića i rumunske princeze Marije. Podsticaj za priređivanje dalo je Beogradsko udruženje likovnih umetnika, pomognuto od umetničkog odeljenja Ministarstva prosvete i Državnog odbora za svečanosti. Pozvani su umetnici iz Zagreba, Beograda i Ljubljane, a prvi put i iz Sarajeva. Izložba je bila prilika da se pruži celoviti uvid u pokrete i pojave na ovim prostorima, a osnovna ideja je bila da se naglasi kontinuitet, jedinstvo i politička samostalnost. Obeležile su je protivorečnosti i smene generacije, dolazak umetnika inspirisanih duhom evropskih kretanja, što dovodi do uvođenja modernističkih diskursa i promena u percepciji. Jedan od segmenata izložbe činila je 14. izložba proljetnog salona, koja ovog puta nije održana u Zagrebu, već u Beogradu. Prvi svetski rat zaustavio je delovanje mnogih umetnika i umetničkih udruženja, tako da neki članovi društva Medulić izlažu u okvirima proljetnog salona. Slovenačka sekcija Lade, koju je do 1912. održavao Vesel, posle Prvog svetskog rata nije obnovila delatnost. Slovenački autori izlagali su u okvirima društava Grohar, Udruženje likovnih umetnika, Klub mladih, čiji su pokretači bili France i Tone Kralj, Kolegij grafičara, Proljetni salon, ali Grohar, Jakopić i Jama nisu izlagali. Izložba nije imala materijalni uspeh, posetilaca je bilo malo, otkupa skoro ni malo. Do organizacije poslednje, 6. izložbe, dolazi na drugačiji način. Tokom priprema proslave jubileja 100 godina od osnivanja Matice Srpske iz Novog Sada, planirana je izložba starog srpskog slikarstva u Vojvodini,
a drugi deo kao reprezentativna smotra moderne umetnosti. Prvobitno, drugi deo izložbe trebalo je da obuhvati grupu nezavisnih umetnika, međutim, došlo se na ideju da se organizuje sveobuhvatna 6. jugoslovenska izložba. Cilj izložbe bio je da se na jednom mestu pokažu dela umetnika sa ovih prostora i nastavi tradicija jugoslovenskih izložbi. Predstavnik slovenačkih umetnika u uređivačkom odboru bio je Anton Gojmir Koz, a prvi put, posle prve izložbe 1904. članovi Save pojavili su se na jednoj jugoslovenskoj manifestaciji u okvirima sopstvenog udruženja. Izlagali su Jama, Jakopić, Vesel i Sternen. Sa izložbe skoro da nije bilo otkupa. Posle ujedinjenja, jugoslovenske izložbe više nisu imale nacionalno-politički karakter kao prethodne. 6. izložba više nije bila državna priredba, već manifestacija umetničkog karaktera, poslednja u ciklusu. Jugoslovenske umetničke izložbe organizovane su u različitim formatima. Trasa razvoja kretala se od prve izložbe organizacije visokoškolske omladine, druga i treća su oformljene kao izložbe Saveza Lada i izlagači grupisani u odeljke prema nacionalnoj pripadnosti, dok su poslednje 3 strukturirane po umetničkim udruženjima. Slovenački umetnici uzimaju učešće u ovim manifestacijama, prepoznajući ih kao platformu za izražavanje sopstvenih pozicija. Doprinos ovih izložbi, iako osmišljene u okvirima određenih političkih zamisli, ogledao se u tome da se inicira razvoj vizualnog stvaralaštva. Osim umetničkih dela, vodilo se računa i o postavci izložbe, dizajnu kataloga, plakata. Pored afirmacije kulturnog jedinstva, izložbe su podstakle i likovnu kritiku. Pokrenuta su pitanja o stanju kulture, o obrazovanju publike. Uočena je potreba za osnivanjem umetničkih škola, galerija, izložbenih prostora, čime su odigrale značajnu ulogu u institucionalizaciji i afirmaciji likovnih manifestacija. Hvala.